Uyarikuwaychik kay rimarisqayta. Qamkunapaqmi kayqa. Qamkunaqa kay pachapiqa runakunapaqmi kachi hina kankichik. Kachi qamyayaruspaqa imapaqtaq valinman? Manam imapaqpas sirvinmanchu aswanqa wischusqa kaptin runakuna sarutyanallanpaqmi valinman. Qamkunaqa runakunapaqmi achkiy hina kankichik. Urqupa puntanpi llaqtaqa manam pakasqaqa kanmanchu. Michirutaqa ratachina manam cajunpa ukunman pakaykuspachu. Michirutaqa ratachina manam cajunpa ukunman churaykuspachu. Astawanqa altuman churaykuspam wasipi llapallan kaqkuna achkinanpaq. Chaynaqa qamkunapas achkichkaq michiru hinayá kaychik. Runakunapa qayllanpi chaynapi allin rurasqaykichikman hina qawachikunaykichikpaq. Chaynapi hanaq pacha Dios Taytata llapallan yupaychanankupaq. Mateo 5:13 hasta 16.